breakfast eyondlayo. Jala sicela le challenge mama ebekhona ide yenzeka ke ngoku sinosiya nolokhanyo e-studio Majimbo sine right Ubabuza impilo ithi cha Siyaza. umafa makathuli sabeka wena lapha wena sekusiya siya dlulise Wena hayi manje izaba wena. buya Asibale ngalibaselekayo. Asibale ngalibaselekayo. Awukubhizi ku Facebook. Khona komntu ongabhataliyo. Haphile siya awusehlakuleni Khange ngimbone umafa iSunday Chillers uba uzawugiga phi. Kumafa kwaka. Andiyekile. Tingenaphi mina nawe kumntwana. Sindazaka hayi man. Pasta ndikhaba bra. Hayi man ndicimba namna kodwa ngena ndifama sikwintoni kanene lento i-ADO committee. Ikona ADO committee. Hayi man. I-ADO committee kumthombo i-ADO committee kalo. Hayi ndibona ubheka icala lo. Hayi ndibona ubheka icala. Balekile. Aphi amadokethi siyasala. Yabona kabheka icala lo. Ubudongo kanti wabuze kuthela madokela. Ukwazi wenyani lo. Uthali uyawumela lo mkwazi. Bebomke ubhuti wami wena nje uma uyayazi bandaqala umbona. Ndaqala umbone shop. wambona kahle Ndambona umbone shop. Kwaspa. Khanga kwaspa ngela xesha siyangcola ndibaya apha phambi kwakhe ethilini. Kanti babebheka ethilini hey man. Qaba ke ndilindele uba mina kuthiwa izabhuti uthetha le nto ithethayo apha. Xa uyandiva uba andiyiva le nto zama undicacisela. Uthi kum hey 14 yabo makubizwa wena phansi ngubani unibizayo? Awuboni uba kubhoko uyathetha la mlungu uthini? Uthi national worries. Unational. Manje ona lokhu next customer please. Akakwazi ukubiza. Kana akakwazi ukubiza zonke ezinye izinto. Into no next hayi akafuna uzibona. Into zakhe ngokeke hayi kukuthi bakokeke. Babela Lukayo le gap indala kunelimehlo lawo. Yabona kuba sisuka endleleni ukuthethwa ke zendlela kuthiwa imoto phandle ngike ngicela abantu bakhe bazirenewisha ilicense abi xa usengilenazi uyenza lanto yamehlo uyobeka amehlo akho pha uwabeka omabini xa liyi-1 hayi uzawuphindela license kalini umntana ebendiyicebisa kumntanam uzolani ihambe ngeenyawo wodwa ekapa esithi uhambela amadoda makhe sihambe sobabini ngeenyawo siyekhaya uhambela imehlo ndihambela izinto the way imehlo elitshiphu ngalo ungajika kwalapha ehuman stop ingathi khala imali kwi-app i-2000 uthi yeyi hayi iphelela msiyana andiyajika imehlo nesijwajo ziyaphuma Hayi engaphela ntona yami hayi andikwazi uphela tukubani koruphela. Uyamazi esikolweni uba wayengalungi kwipelo. Ipelo lamagama ukutshela wayengalungi. Hayi kaloku akakwazi ubizwa papa. Yabona opapa nento opapa Pepe Pipi andifuna udlula ke uyawudlula nini? Uma ngicabele nje umafa iSunday Chillers ubuye kulaa ndawo yeSunday Chillers baba. Yabona sithi umuntu weSunday Chillers uyayazi R&B. Can you imagine uLionel Richie baye benemehlo eli-1 nangoma yakhe ithi 3 times a lady ebezawuthi you are once you once a lady. Twice. No, you're once. Move you once. I got a time move you once scooty. I gotta move you all. Getting an Amy, I don't bother you.
No guys. Kodwa babuza umkhosini ngowusisniper wena. Kubani kusho waye. Ekenye mntwana betshisa chips. Chips okuzifakwa uthathe one chip yade yokuphela itrip. Uzenza amanzi ka. Hayi yabona ibuhlungu into yami xa sithele kudla ngothiwa ngabantu abashumayelayo bathi uThixo xa ethatha ukhona aphaza kwangeza khona kuthiwa xa ethatha amehlo unyusa isimelo kanye indlela so xa imehlo li1 limkile ungamvula ukhanye sithi nukusola kumngqusho phezulu kube ngekho nekhishi kanti kumngqusho kaReggie uReggie phaka ndawo kuyo yabona xa uThixo uthathe amazinyo uxhatshakelwa inyama uyakuthesta No guys, and you was bafika ungaphilanga mkwakho. You bafika ngeminyaka iphela kaphila umntwana. ukhwegu inkayi bomvu Ngathi uEric Tinka. Yabona uyekile bakuphatha. Namhlanje uyekile bakuphatha uEric Tinka. ilanga lihleli kuwe stop ingathi imali Masumlayite. Ulayite lekhona. Phela umkwathu ubomvu. Bethu kanti amaqhumshe. Are you right man? And ayo lentanga English intanga Afrikaans. Yes. Ibuya ngamgole nto. ingathi uyekapa ngenyawo Hayi bi roast the best. No besilinde impela uhlobo kanye. Lapho bayistart imoto ungene endleleni. Yaba basibesa kwenzakalisa. Siya ekunye. lukhanyo Lutha. Hayi uthando luvuyo boyazi ba kwindawo esikolo zabantu abangekho right. Wathanda ulutha kubani webhala lento? Produce. Ingathi hayi ngibona abamfutshana uboma kana ubhala into eziphezulu. uzibonile izibhekhi medical aid Ayini yabanisa kuthi katheza noncithana abantu bagiba thina shopini dizayina ku King Boy khona yakho wakunceda weSABC boy Ayijonga. yemdlule kusinde kuseGauteng ba ngifuna yena Asibaqebi kodwa. bingekho bewayelesinde ingekuthi ya angekunzima hayi lo roast ngenzima bayi off air ebahleli kuyo itabluba ku TikTok uthi akafuna uhleka udlala ngefoni asoloko lapha efoni uthi unochuku lapho and imandi le roast yena uzayisasaza okwebhola ibingumsiyana nolukhanyo Kosi makhulu madodana ngeke lezayo. Siyabulela.